Aijja 12 macór 22 tarík. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bormaye kiyá no faredde yíanor ekkán beci zoruri sual ainní. Inor fiçottú sajes asé ekkán hoóidde. Inor fiçottú ekkán, ítara engori engori gáñthi eri di felon, ítarare fa bai don, manúic ókkol larái no goron, át theng tuli felon, peline dure dare uggúa duwa maron, inor fiçottú ekkán sajes asé. Plan ekkán asé. Yíanolla, yían ki ciz de yían? Toh, zokko dhoóñr mediaye tuli ainné. Ciccánore fúno, yar baade. Honókkan ham, omrong mikká laile hotti hotti gom lawa. Lekin buzé ditte hoi farer. Ze buzer, te hoi farer halot ki soler de yían, 12ta bazibo né naki 24ta bazibo. Fúniso, yar baade. Ibá óilde Ain, ziyán hoór Ain cóororé azad gorí félaiyé añára 20 tarík en hoódde, cici yíanor kissú hissá. Yíanor mazé uggúa interview asé. Ibá kini gorí, añí agolóta hoói aiyór kissú hotá ki zettór añí buzí farir, iín hálot de hono, hoikkátte hoikká zar Allaye behétor zane de. Tuáñr niyot hoddúr tún zar hoikká. Toh mor ekkán buzér mazé zikká zar, ílla uggúa interview aziya goijjé, VOA channel ottú, Myanmar Democracy Rira channel ottú de asé. Fúniso. 2024 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလ 20 ရက်နေ့ ဒီနေ့လယ် 12 နာရီအချိန်မှာ အမ်းမြို့အခြေစိုက် ဒီအနောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် နပခ တစ်ခုလုံးကို ကျွန်တော်တို့ အာရက္ခတပ်တော်က အပြီးသတ်သိမ်းပိုက်ထိန်းချုပ်ထားနိုင်ပြီဖြစ်ပါတယ်။ နပခ 2024 ခုနှစ် hoódde 2024or Disemboror 20 taríkka. Ain Mrunir ziyán Anokbain thana cók ziyán asé, military gáñthi thana cók. E thana cók híyanore dinor 12 baze sak gorí tin gorí loi félaiyé ítara. Hotá buzón né? Sak gorí tin gorí loi félaiyé. Dinor 12 baze. Mondu to en goijjé né? Mondutti military ye gáñthi, Nakakha, ibá de Napakha buli hoór, uba Nakakha nga zibá asé, ibá ítara gáñthi eri di félaiyé de ratiya. Takriban raitor 11:30 baze loti. Gáñthi eri di, ze ziín fai híin loiyóre neeli aigiyói de gáñthittí, ere kissú manúic dóra foijjé, ar kissú manúic nefeçot foóñiccé. Na? Kiyólla gom dahái ham gorá forer. Gom daháiyóre ham gorá forer. Tuñí future mumikká aiyér de zindigillá gom óibolla ekkán ciz yíanore de asé. Tóile yá ítara gáñthi, Anokbain thana cók hoódde, thana cók íbar nise bor thana bau ókkole ham goródde asé. Mani, bout íbar lamattú, íbar amoror uore bout gáñthi ókkole ham goródde asé. Toh ítara hoódde Mog bagiye Disemboror 20 taríkka 2024or dinor 12 baze sak gorí loi félaiyé añára, yar agottú ítara neeli aigiyói. Ene, neeli aigiyói de naki no, yíanor sobut ó te der, saiye, neeli aigiyói de yíanor. ရဲ့ ဒုတိုင်းမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် သောင်းထွန်းနဲ့ ဒီ နပခ ရဲ့ တိုင်းစစ်ဦးစီး ဗိုလ်မှူးချုပ် ကျော်ကျော်သန်းတို့ကိုလည်းပဲ ဖမ်းဆီးရမိထားပြီး ဖြစ်ပါတယ်။ Ere dhu taimu uggúa, taimu lamari bare bomu Coco Sen hoódde uggúa, iínoré yó dóijje en hoódde, iínoré dóri félaiye. တချို့ ထွက်ပြေးလွတ်မြောက်နေတဲ့ ဒီ စစ်ကောင်စီတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကိုလည်း လိုက်လံချေမှုန်း ဖမ်းဆီးလျက်ရှိပါတယ်။ kissú neeli dáiye goi de hítararé yó tuai tuai añára dóri felair, no? Kissú neeli dáiye óiye hoódde, eçé abrit uwá zedún asé manúic beggún neeli dáiye óiye. Buza foribó plan, zar hoikka. Abri uwá neeliyóre dáiye, mane zedukkún manúic accíl, ín beggún neeliyóre dáile goibá, uitará aibáre de kiyá, tottúo bonduk asé, ó bái, mottúo bonduk asé. Ene durum gori uggúa mari dile foçor gori beggún lori zaibi goi, mori zaibi goi, to eçe hon zaibo? Ken? Uitará zettót gáñtottu neeli giyói, etokkón baade itará aiyóre gáñthir mazé añára abri uwá tin gori felaiyí. Soya, larai nai. No? Larai nai. To Bomucók Coddote hoódde híbare Duthai Muggo ki nam hoiló, ítare beggúnore añára dóri felaiyí, kissú dáiye goi de ítarare, iín kula hale dáiye goi de, gáñthi eri di dáiye goi de. Bormar uggúa plan beci deri zobanar lóti soli aiyér de. Ki hoibar ne? Iín fottí decót táke, no mane, kissú manúic mari felaito mone hoór, kissú manúicoré mari felaito mone hoilé ítarare pelin ekkán buri mitinot di feçá. Mitin oçé uite age banai aiyé, toi mitinot di feçá, mitinot di feçáile el uggúa bum banai, bum fit gori de. Ó doriyar mazé zaite zaite furai de. Borma, oinno decór kintu mura fera óile tuai fa. Helikoptar loiyóre, e decór mazé tuai no fa. Ekkuare ó doriyar fuar mazé zaite zaite rimut loi mariyóre furai diye. Yar age yó uggúa 18 zon, 19 zon, ei de, olfo thaimor mazé ya, mitinot aiyér de eçé. Ar yar age te beci, 20 zon, háñt zon, 10 zon, age New York zobanar mazé dóradóri accíl de, Tensi zobanar mazé ezzon le ezzon, 28 zon gorí ite uitaré dóri feler, ite uitaré dóri feler, héngori gorí tará dec solaiyé de uwá. Mane dóri feler, en hoito saiyé diri duniyare. Toh zaré gom no lager, ítare ite zimmadari táite uitaré uçá hamot di beçai, 10-20 zon ín beggín honomikká mitinot di beçai, zaibar cót pelin só furai di helikoptar só. Yián Bormar usul. Fottí decót goré, íbabe fottí decót goré. Óte edin nai yó, Iranor mazé goilló de, ín loi uggúa tuáñra no dekíla niya? Te héndilla fottí decót goré, thaim furai gilé goi, zar zoriya nuksan ór fán lage decór, ó lamat mazé uggúa, decór sóole de uggúa part táke. Uggúa decór hókum goróya, ar uggúa decór hókum goróya ókkolóre sóol óiya. Uggúa decór hókum goróya, ar uggúa hókum goróya ókkolóre sóol óiya. Dui komitir. Toh hókum goróya ókkolóre sóol óiya zará asé, hítarare sóol edde zará hítara iye furai de de. Ítar zoriya iín ikká, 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 ikká nuksanor kerati mari, halas iín ikká uggúa furai de zogói. Halas furai giyé. Ei ziín gáñthir mazé mor ekkán andaz eriya, gáñthir mazé hodún manúic eri no zargói. Gáñthir mazé hodún manúic eri diyóre zargói. Nakaka 5, Busidong, Temma, Tairong, falana, dasana, ar Nakaka 5 hoódde Mondur mazé Busidongor gín, ar Rasidongor gín aní beggún Mondu goijjé gái. Mogor híntu loi zaibó de hín loi giyói. Buzá foribó de ziín loi zaibó, ín loi giyói. Uin ar noiyé loi zaibó de. Honnín ziín asé hín ar no loi zaibó de. Toh no loi zaibó de, te ítarare, ói elai dulai ere ítarare átot dóra dibó. Héndilla, ar kissú mori zaibói, ar ettefak asé de hín no maribó, hén ten eriya fore ettefak gorí loi zaibó goi. Tui añáráre iín dile aññí toráre uún diyum, manúic hodún dóra no der niya. Hé, tui zodi añáráre iín zodi añárar manúic hodún dóijjos iín eri diyós dóile añárar manúic iín eri di felaiyum. Hén hoiyóre uitará itarar manúic eri dibo, itará itarar manúic eri dibo, hén ten goríyore de asé, surai diyóre halas. Héndilla uggúa surai dibolla uggúa plan, ikká uggúa asé. Toh itará uggúa bonduk no maronor motolob fusár goijjé ezzonottí. Yián buzó. Kiyólla, ar walata hoidde ki itará zobin eri diyóre, dar gofán goríyore zobin eri di itará átot dóra fori zar goijjé. Ho uggúa sada sida maincóre marer, daidóhon kinore dóriyore OC raker, no? Saiyó. ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီအနောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ်အခြေစိုက်တဲ့ ဒီအမ်းမြို့နယ်တစ်ခုလုံးကို ကျွန်တော်တို့အာရက္ခတပ်တော်က အပြီးသတ်သိမ်းပိုက်ထိန်းချုပ်ထားနိုင်ပြီဖြစ်ပါတယ်။ Yián pelin zaddiya, jet pelin. Añára Nobbañcor thana cógorot asé, gumura dóri felaiyí, singuri felaiyí. Yar baador hotá yián pelinor abas diyé diya. Militerire faní háibolla dhakedde, militeri uri uri faní háibolla aiyér. စစ်တပ်သမိုင်းလျှောက်ဆို တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်အစစ်ကို နှစ်ခုမြောက်ကို အချိန်တိုအတွင်းမှာ ဒါ ဒီကို ဒါ ဆုံးရှုံးလာတာပေါ့နော်။ အဲ့တော့ ဒီလို တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်တွေဆိုတာက ကျွန်တော်တို့ ဒီစစ်တပ်မှာဆိုရင် ဒါ စစ်နယ်ဝန်းစစ်ပေါ့နော်။ စစ်နယ်ဝန်းစစ် စစ်ဒေသတစ်ခုလုံးကို စစ်ဧရိယာတစ်ခုလုံးကို ဒါ စီမံကွပ်ကဲရတဲ့ အကြီးဆုံးစစ်ဌာနချုပ်တွေ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့တော့ Ibá fusár gorédde ibá óilde CDM bomu Nongco hoódde híba. CDM uggúa, CDM or uggúa bomu asé, kintu military ttu neiliyóre beddá ói diri, e CDM bomu Nongco hoódde ítar interview gorédde ibá, na? Toh, uite hoódde Ne Win or ottóllota hammiya harbarin óiyore aiyér maramari dóradóri, se kemp eri diya de abbar dóradóri. တိုင်းစစ်ဌာန ကျွန်တော်တို့ ဒီစစ်တပ်ထဲမှာဆိုရင်တော့ပေါ့နော် ဟုတ်လား ဒီ command ပေါ့နော် ဒီတပ်ရင်း ပြီးရင် တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် ပြီးရင် တပ်မတော် ဟိုပါပေါ့နော် ဒီတပ်ရင်းမှူး တိုင်းမှူး တပ်မတော်ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ပေါ့ ဒီ level သုံးလွှာကသာလျှင် စစ်တပ်တစ်ခုလုံးမှာ စီမံရေး စစ်ရေး တရားစီရင်ရေးကို ကိုင်စွဲနိုင်တဲ့ အာဏာရှိတဲ့ အရေးပါတဲ့ Mane military soledde tinnan loi, tinjon loiyóre. Military doñr gua, kagor uzi cók, tana cókor uzi cók, ar uggúa ki hoile tinnuwa loiyóre, tinjonor córe loiyóre soledde, no? Toh, အရေးကြီးဆုံး အဆင့်အလွှာသုံးခုပေါ့နော်။ အဲ့တော့ ဒီလိုအရေးကြီးတဲ့ စစ်နယ်ဝန်းကို ဒါ ကျွန်တော် ဆုံးရှုံးရတယ်ဆိုတာ ဒါ စစ်တပ်အတွက်ကို ဒါ စစ်တပ်ရဲ့ စစ်ရေးရှိနဲ့ ပြိုကွဲနေမှုတွေ အားနည်းနေမှုကို ကျွန်တော်တို့ ထပ်ပြီးတော့ လျင်မြန်လာတဲ့ အနေအထားလို့ ကျွန်တော်တို့ ပြောလို့ရပါတယ်။ တစ်ဖက်မှာကျတော့ ဟို Mane Ne Win táite lota military nisor mikká zargói de, yá lota cúm cúm ói zargói de ítara. Ne Win or zobana loti bout deri ror, háit dui or loti. စစ်ကောင်စီကပေါ့နော် အခုချိန်ထိ သူတို့မှာက ဟို လေတပ်ရှိသေးတာပေါ့နော်။ သူတို့လေကြောင်းကနေလည်း သူတို့ပြင်းပြင်းထန်ထန် ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်နေတာတွေလည်းရှိတယ်။ ဆိုတော့ ဒီလေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုတွေရှိနေတဲ့တန်းနဲ့ အခုရခိုင်မှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော် ဟို စစ်ကောင်စီဘက်က သူတို့ရဲ့တကယ်အခြေစိုက်စခန်းတွေ ဟို သူတို့ဆုံးရှုံးလက်လွတ်လိုက်ရတာတွေက ဘာကြောင့်လဲရှင်။ Yá hoilóde ehóno sualor mazé military ttí de pelin asé, pelin asé, pelin loiyóre mari farer, pelin loi mari farer de héçe pelin hoóde yián ekkán dhoóñr atiyaror bútottú ekkán dhoóñr atiyar. Pelin loi maille basoni nái. Kiyá uriyóre, duróttu uriyóre, ziyót mara foré yíyot mari farer de tálla basoni nái. Endilla, endilla atiyar ókkol military ttí asé. Baade no kiyólla ítara cúm cúm ói zargói, tará siri át dui fela forer. Yián age hoóilam de. Ítarattú ettótto dhoóñr dhoóñr atiyar ókkol asé, pelin ókkol asé. Peline zibá bum mare, íba ikká gorí mare de ikká. Uggúare uggúa loppa fán goríyore, eddur uottí maribó, uggúare uggúa loppa fán goríyore. 1 kilomitar uottí marile 10 maijjé, eçé nicor mazé 10 kilomitar há félaiye, 2 kilomitar há félaiye. Mane, te kuare endilla maredde eçé, uggúa ebbar marile 2 kilomitar fura zargói. Te eçé uggúa uggúa maincé guli bonduk marer de, ín no kiyá morer? Íne kengóri át duwai félai failló, etór uggúa gáñthire sual. တကယ်တော့ ဒီစစ်ကောင်စီတပ်မှာ ရှေ့မှာ အမပြောသွားသလိုပေါ့နော် ဒါ လေတပ်ဆိုလည်း အင်မတန်မှကို အားကြီးတဲ့အနေအထား ဒီအခြေအနေတွေ Uite hoódde, tui sual goijjós de yián, sual uitar galor fóñt uddá dóro óigiyoi. Military ókkolótti peline mara hoódde yián, pelinor yián beci ekkán dhoóñr atiyar, dhoóñr ciz. Mane, yar bade yó kengóri zargói. လက်နက်ကြီး အမြှောက် အောင်ဝင်စာ ဒရုန်းတွေ ရေတပ်သင်္ဘောတွေ အများအပြားကို ပိုင်ဆိုင်ထားတဲ့ လက်နက်အင်အားတောင့်တင်းတဲ့ စစ်တပ်တစ်ခုဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒါလက်ခံပါတယ်။ သို့သော် တကယ့်အရေးပါတဲ့ မြေပြင် Uite hoór. Hín añárar hodún lume ókkol nai, uldha manúic. Añárattú hodún uldha manúic asé. Uldha maincór dór gorí ite buzáilo diya. Ite hoódde, military hoódde íbattú beci power, navy, plane. Beci power ola. Cúde doccán plane ó zodi táke Arkanor zobin, Borma elakar mazé honikiye, honikiyore doccán plane loi zodi dine mare, ek round dile duwa dóna táibo. Dine, to Navy hoó de íba beci cokticali, navy ttí mare de íba, plane ttí mare de íba beci cokticali, military hoó de íbattí beci power asé, hoi fari. Yar baade no, ki hoilo de, yar baade no, hoó de middle-are beci doro, sosai. Íte uggúa ulda manúic, mani ulda manúic hoó de, íte buzí sinti, íte uggúa bomu. CDM tará military eçe accíl, eçe fara era CDM or bomu, íte uggúa íte to sual hora gorí dóijje mottor, ítar galot mazé, de asé, gal hóraf ói giyé, beci. To hoó de middle-are doro. Óti dhoóñr dhoóñr bom marer de eçe middle-are doro de lager né, yián hone giyé hoibo né, eccattó uggúa manúic yián hoilo de. Sói. မှာ စစ်ဆင်ရေးတွေမှာ အဓိက တိုက်ပွဲဝင်ရတဲ့ အောက်ခြေ ခြေလျင်စစ်သည်တွေ၊ အောက်ခြေတပ်တွေ၊ တပ်အများစုတွေမှာကျတော့ ဟိုဟာပေါ့နော်၊ စိတ်ဓာတ်ခံယူချက်တွေက ပိုပြီးတော့ အကြီးနဲ့ ပျက်စီးနေတာပေါ့။ ဒါကို သူတို့ လုံးဝမကုစားနိုင်ဘူး။ ဒီနောက်ထပ် Mani lamattú mara, lamattú kakoi gora, meçittí, meçi loiyóre kakoi gorí, ítara loiyóre dóra banda gora, ítara loiyóre, ítara meçittú marer de, meçittú goler de, inore kontrol gora. Ín hoó de ín beci adhíka zorurot asé cis ínore. Ínore gorí fara foribó. Ettottor bomor moddé uggúa bom maille, uggúa bom maille, dóro, homor mazé ikká 50 mitir, ikká 50 mitir manúic bekuf ói giyé, ikká 100 mitir, ikká 100 mitir manúic hansára ói giyé. Gonthá 2 gonthalla no more de ítara 8 10 gonthalla bekuf ói giyé. Mane, héçe zodi hoó, hoó de adhíka meçi larailla, meçi laraiye beci aham. Yíanor mazé no farer de tálla, ítara de asé fissá uçí zargói de. Tó bala zodi uiniri ulda gín, héen teén hoiyóre buzíto saá deri. Héen teén hoiyóre kissú mane buzaiyóre mumikká zaito saá deri. Tó yián foila hoilam de kiyá eri di féler, yián main plan, no? မှာရှိတဲ့ ဒီလက်နက်ချတဲ့ စစ်သည်တွေ၊ endurance စစ်သည်တွေ ကျွန်တော်တို့ခါမှာ သူတို့မှာ အောင်စိတ်လုံးဝပျောက် ပေါ့နော်၊ တိုက်လို့ခိုက်စိတ် အောင်စိတ်မရှိတော့တဲ့ လူယုံမပြီးတော့တဲ့ စစ်သားတွေ ကျွန်တော်မြင်ရတယ်။ ဒီလိုတိုက်လို့ခိုက်စိတ်မရှိပေမဲ့လို့ ဘာလို့စစ်သားတွေက လက်နက်အမျိုးမျိုးမချဘဲ အထဲမှာသိမ်းခံလဲဆိုတော့ သူတို့က အကြောက်တရားနဲ့ အကြာကြီး အချိန်ကြာကြီး ရှင်သန်ရပ်တည်ခဲ့ရတဲ့ အနေအထားရှိတယ်။ သူတို့မှာ အနီးမှာရှိတဲ့ တပ်မှူးတွေ၊ အထက်အရာရှိတွေက အတင်းအကျပ် ဖိအားပေးပြီး အသေခံပြီး တိုက်ခိုင်းနေတဲ့အခါ Toi tará tuthule de asé ki nam hoó, meçir lorai no faredde yíanolla, ítara de asé, ítarar dilor mazé no fariyum de yían ekkán hoó de dilot boi giyói, étalla tará yían kessú gorí no farer, yían omno óibar nái hoó de, étalla zargói de. Baki ucce ar mane yían to ziyán aham asé. Toi military dec eri di féladde, plan hoikká zar, yíanor báfiyóre hangara gorí. System hoikká zar, ítara eri dedde ne dec, naki ítara loi félai faredde. Duiyán point. Ítara eri dedde óile yá uggúa hísab, ítara loi féladde óile yá uggúa hísab. Dunízonor mazé maramari óiyore, hanahani óiyore lodde óile yá uggúa hísab. Ítarattú edún só sombot táiyore ítarar loi no kiyá farer yá uggúa. Ínoré buzíyore mumikká zonnan beggúnolla zoruri óiye. Añí faijjí de yían de asé kúlasa goríyore hoiyí. Ónora ze ziyót asó, gom tákok, Allaye gom rakók beggúnoré. Incáalla, alhamdulillah, añí gom así. Hár ottór mazé duar mazé yad raikba báiyain. Insán hísabe, insanottú boóut dhoilla golot solot. Hás gorí añíyo, tuñíyo, insán de ba golot. Golote solote honódin hoiyí soiyí de óile moótor honó borosa nái. Raitta dinot duijja házir na moirottó. Mane, tuáñró Allaye kolmar sáte moot gorók. Ze honó uggúa bái. Allah tuáñr huzzi ain dóre tuáñre rahmot gorók. Allaye endilla Allaye dua goijjó. Añíyo dua gorí tuáñra beggúnolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún mati de étalla golot ói deribe, no matile to honó golot nái. To mati hísabe matot zodi honó báiye perecani faiyó, pahárt tahárt iín alok hotá, pahárt decór ham. Honó báiye endilla dhakka mutkir mazé zubanor golot faiyó, Allaye perecani ói dile maf gorí diyo. Honó motolob nái. Ziín hoóir iín Allar waste hoóir. To, de asé ki nam, hoó forer, okto mozin. Zendilla situation, hálot zendilla sole, endilla mozin hoó forer, hoóir. Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.